Rat ka sa bahay na ma. Rat ka Chesterfield Crow, Lapen Central Committee pen kami nang cetong dundun tu, Dipendro Rompi Office Secretary Akihai, Lapen Wothap langsung LSC Women Wing Secretary, Assistant Secretary, Rose Inglengpi, Lapen Iltung Mada, Wothap langsung LSC lo, Organizing Secretary Don Singh, Ingti Pensenglo, Advisor Longki. si amuni na bipipen pihai dia tahamu ke ene ka malila scientist lagi klaim malila dak rat aning kedok rat aning ki pung ke theglong lapen kar biang long alu APSL sia party along ke japo na sangja pidem phan ning ka chi theglong si pini ladak hamran taun along awar tin along ke APSL sia vote pihai thei abang ke hamran taun alu ke do arada phanta Nilutum APSL sia hin pen ke ningaklong pen ci tuning cobeng lo lapen ke kurwang tu pajir lo lapen alang litum aphan mo nilutum government wang chip pusita akirap akisung pen kapejok ya phan ke nilutum party long sa tai tu lo pobang sipini central committee along ke do ali dos teman phanta pachini meglo lapen alang tum chini pon lo lasi nona bang ke Senglok Kadukowi pinidak songjatum an pandame APSL se kacesong kadam bajirglo kado Afransi pini pacining tung bang lelahenlo ilitung pini labangso asidin demonstration Government of India aphan ka pacini nangko lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ilitung ka pacini nangko bang lelahenlo ilitung Karbi Anglong labangso a district council itung phan Iru Samson Singh Tieng Wan Pilo laso pil itung autonomous council ilitung long lo labang so autonomous pini bangke itung phan government tu nang directive lo nang tham pipet lo laso ilitung bangke ilitung masal jai ka tharan ke japon alang li chini pame porsi autonomous jongsi ilitung phan nang tham pipet lo bulo tangte ile to ma council lake general council si jeplang det ko jong si general council jeplang det no pulotan te ile to ma dake thei so mate inglong so tribal satum anke kereng dunji hawan ke dake awilo lasi ile to phanang bori bomlo MP election of frank baname ile to phanang bori piglo bon sita APSLC kachesong ingtang kring jo ladak Panchayat mate PRI system mage nanti claim ya jakong litum APSLC pen thodum de dar sida me BD kan limpen ha Delhi pen ha Dispur pen lapen dak difu pen ama latung ke thong ago menatu ceton clean pen pini labang so autonomous ku ahobdo mate autonomous ko award bangke iltum manang tham PPC ex parliamentary pusitum hanang BP Koklo ex autonomous council pusitum hanang BP Koklo autonomous council abarim pusi ilitum hanang hokrong lasila solong mangke APSLC kelake so dak pendame ilitum cisongji lapen cikoinde lapen pini ladak so cheng constituency long pen cheng pontang lo lasong taksi homosti sir kablong kame ilitum labang so akacesong rat phan ka pachindi mangke nitum claim ponji lancho takali nitum administration phan kame pachini ji lapen governor phan kame nitum kitok pen nitum masar pen pachini ponji lapen Delhi election commission phan kame nitum pachini ji lapen president of India phan an kame nitum ka pachini phan bori ponji athema lake ilitum jakon nanga pobok ilitum phan pulo nang methang update nang methang autonomy pen autonomous jakong pen cilangor ku dum phanang piadlo ahowang nang piadlo labang so kache khang dun thekhe labang so kache rai dun thekhe lake non kachari bom BJP ya government tu mate gongo sena tum silake latum ge thekhe thangjang lasi ha Delhi pen nangke toy alinge Ladakh council pen kache kroy dunji po alam awe athema ilitum Karbi Anglong autonomous council
lapen demahasau non ke MC Hills Frank ke MC Hills lo halabang hinia council ke lake six schedule aron ben sikachari six schedule program de ko piloma lake six schedule lake constitution athuiso six schedule lake mini constitution program ke lagake central government lapen state government tumke ladake nangka chejok dunji ajakong awe ajakan sa jakong docok menang jakong ke ladak elitum autonomous council tunglosi itu musa jakong do dangke autonomous jongsi elitum power chor autonomous dan nangke tham jongsi elitum chikroi dunne liputan pe lake elitum ajakong si kachewar binong kasi APSLC pe lake pinrem lo lapen non hekjong BJP pen ke haidun ko cekrong lo Omar Singh tiso ke hai name alang lam le thela bangso alam ning jewek nahi lapen autonomous award uthot Karbian long autonomous council ko ke tok long iban alang li lam le thini je nahi lan da kali parliament lo manta alang li katu ko benda alang li jai de nang busi dil dum pupon jong se alang li ding je dun hai he jong si claim the pulo kante labang so kedamtan election MP election alang li phan ka pahai lake rag phan ka chong thui rag aphan sentiment kirung pen alang li ka pahai ta halabang so sensi mandat ko busi nildum jongpon lapen Karbi Anglong autonomous council ong kacari CM tuliram ronghal no autonomous state Karbi region live Karbi region live Happy people live APSLC live APSLC live Tribal unity live Tribal unity live Rat ka jisan pahay nama Rat ka jisan pahay nama Rat hutur pagil nama Rat hutur pagil nama Kaya hutur pagil nama Dunahin alam li resolution hadak pondek nanti lapen haka to a 125th amendment along Panchayat pen autonomous council 6 schedule at par silami pu at par pulote lagi pachuman paching bar chip po haladak lagi nitum cekroi dundi pura alang li parliament nong ninje bek nami lapen ketok penta pivek nangi prime minister lapen presiden apa alang li kamlo nililahay da kasam nililahay no anatok XPS po no anke sitan nililahay hedet loke mangalang li si tekmu pulo kante alang li le ape pido na na ki pido na alang li lo non ke lasi lalo anke lahelo ande PGR pen eviction ji ke Assam a minister revenue minister siningye ji non ke lasi ka CM e pubom lo nang tum rong sortur pakra nang rab dun tha government pan pu nang ji tu pu body la pu et lo ke alang li ke autonomous aja khong we det lo ke alang li ke la hello la sini li tu mate ke la autonomous pedovek nang ji la pen la autonomous council dum si la BGR along li ke eviction back nang la ke laga meeting itu ya kam ta velo haladak Assam Land Revenue Regulation na 1886 aron along section 18 along ketok do halada ketok ke forthwith eviction nang ipu notice tapi nang ni pu harake athema lage government along li lage rat along li pu chinilor loge VGR ke la si halada pen ke eviction vek nang lage amunit kopi ma alam kalilo lage tribal do mang eviction nang ni pu bote do hadaw mang ke lahelo Article 244A non anta chun chedat la so putat. ala autonomous sa vider lo ten nasi chun hilang autonomy alam thi pa vider lo ke ala article 244A ke autonomous state tubo autonomous alam thi do ke lahelo ka pichun chedat tu la BJP do tik congress do tik ke lage chun chelo lahelo alam lo MP alang lita resolution ha parliament long en nang po lapen prime minister president do man punang po rat ang bong napiklang nang po ara council along
resolution en lote alang litum en amat hem bi kok labang e chok chelo alang litum lo vek nang ya prime minister pan president pan la pen ke governor pan lo vek nang ya alang litum la ke lo a forwarding letter do yo matidi halabang so ako pi ke ilitum manang pe klang det nang i pen nang pi det nang an ke tum ning in sampo la ka hok lo pu itum chini po an ke nilitum alang litum le claim ke sita nilitum da governor government along dam lo ten nitum da pu dam long po la son nang lo et lo ke nat lo pu nitum pu dam long po da ri dam long po an ke file ri dam long po da file ar lo si do ji ken de la helon nitum a choning ri la pen ison bang ke pini la direct recruitment act Assam government selam lo la all over Assam it will have effect all over Assam posibu la abinong ge siksidul ar loge la nang lutuni la so lo kidukok la direct recruitment act kidukok penajo beyond sokidar junior assistant la ben senior assistant anta ha la pen akaprek a post anta ha Guwahati dispursi environ lo la pen a jok ili tumamunit ke sakori government sakori ta long dun de det lo la pen ke itum a autonomy ke pon det lo la si non MLA bang thodo Karbiang long di Mahasau pen alang litum assembly long resolution pon bek ni non amat chief minister la pen governor pan lo pinam bek ni labang so a direct recruitment act section 2 along arokom section 2 along hadak pilut dun nang yi lage it will affect the whole of Assam except the areas governed by 6 schedule po hadak pedobek nang yi lahelo ni tung achoning ri lapen lalon lapen la avid hedi labang so autonomous po avid itum autonomous state ta chuang nulu avide autonomous state puge state pu chona po chuang sita lage general state lage chief minister da mania bengali ji mini lage ha Tripura son Tripura se plang mom lo ken se la pen non rada tum ka chon kacheri nang ji de moheta pulo nili kaning ye tangalong le alam le nang tum thanware sita chok lo pe klang mare sita la banke non district council election nang pedoji ki puji ke district council election puji lapen village council election punang pedoji village council election ke lake autonomous council alilo hadak autonomous po alam thia vedet ke lake gaon panchayat lo dak hamrenda doji hamrenda district council doji che hok nang nilu che hok thura ok chura bom pang bom nang nilu lagi lake itu ma autonomy ke war lo lake ke hok nang nilu lage panchayat chona lagi panchayat ke जिला परिषद पगे जिला पगे डिस्ट्रिक्ट पुलगे परिषद पगे काउंसिल पुलगे आरो गांव पुलगे विलेज पुलगे काउंसिल गांव पुलगे पंचायत पुलगे गांव पंचायत नसी विलेज काउंसिल आ इलेक्शन नंग पे दोजी नंग पे दोलोते नंग लितुम चे हक नंग नी आ इलितुम उपाय वे इलेक्शन कॉन्टेस्ट तु नंग पकजी मेने सेता चे हक नंग नी लगे कि वीर काम लो लगे ako unante election na चे dan nun det nang ya binong ke lazo file ke lo nang ji ke revenue a em abang file ke lo nang ji ke revenue minister phansi lo nang ji PWD a em ke PWD minister phansi lo nang ji agriculture a em ke agriculture minister phansi lo nang ji ili to malong thang da velo ange ka pheri me do thulang a minister nat lo kang ni po a minister kang ni ji ke hasil chor hala tum mini secretariat selam etlo silchor bongalia domhan mini state etlo hadak si itum dam nangi puti ilitum han yu batai si minister patwari kaninje nili lamang thek don long lor arju don long lor thek long lo tv long arju long lo lapong adet Karbiang long ke la ke Tripura son bongbo bhumi ka pinchong ya phansi ke claim back lo la ke thek long lor alam lo la Cikrong ning tung ti mune da tu cicini ne mune da tu itum han ku puson si bongo senana penchong ma la ka cikroi dun ana tu nge bongo senalo non BJP party tu council penta party penta la ke nang ni
autonomous to award pa pedovek ng jipu non ningye yedat ke matidi la kaningye je atum an ke bongo senalo laki ki putot alam kalilo lagi ni ki putot kalilo lagi la si hala bongo senatum aruldo bongo sena ka se plan dun jike pini amahang ke tek abang tami amoy kek jeng asar burata me puilo adhema hile bene ron ka se danji ka li lagi laki apu pe se a brain pe si ron se danji election along si ron se danji lagi lahilo alam la si chichi ilitum Karbiang Long autonomous district ku 6 schedule ateng pen ke constitution ateng pen Karbiang Long autonomous district aprang hoke Mikir Hills autonomous district ku labangso autonomous district kaminis dia phansi akam claim dia phansi autonomous council ki bilo council jong kali autonomous council lata 6 schedule pen state government kaselama otonomas sa Bengali lagay pachu be otonomas la state government ben selama ke hala 6 schedule ben constitution ben ke long autonomous council si aprang dobom lo non anta 1951 ben non anta sita non juga damtang election hot la delimitation la BJP tum delimitation selam lo nilitum krodundo de lo ke tok ban de pidu no lam da setan lo setan non ke klang bang ke aprang ben ke number 3 Dipu SD autonomous district parliamentary constituency pu si ke dodo aprang ben ke si khidula teng ben constitution na teng ben no non bang ke number 3 number bang lagay jatame la bang digdar de number 6 Dipu SD parliamentary constituency po anak autonomous po bang aveder lu autonomous district po aveder lu ada non elitom hanang puleji la sa BJP tungke ko na notification lo ku nang puleji sida bang chief election commissioner penge puet lo bangge ke tok ban si puet lo akapre website long da do et lo hala website long ke do pot si akapre katumta X autonomous district pusi bang koklo Karbiang Long X autonomous district pusi koklo amene non ke autonomous kalilo autonomous aveder lo te pilo ese plan po lage 6 schedule kalilo lage panchayat lo lage district council puchor lo te lage jila porishod pulo ke lage ako hala 125th amendment ta hala dakta panchayat pen council 6 schedule council paching bar chiji pugende ke to ni tum je kroi du de sita non ke parliament long li act do la possibly tu nga oppose la 125th amendment la panchayat pen 6 schedule autonomous council paching bar chiji po bangke ni tum kroi du de lage la sini tu nga oppose la pen ni tum ga chuning rige Karbiang Long autonomous council special session pedora la autonomous po alam thiabang ako district along lapen autonomous council long pape do thuvek nang ji po alang litum resolution and si amuni na people pe hide dia ta hamu ke ene ka mali la scientist lege claim mali la dak rat aning ke dok rat aning ke pung ke theglong lapen Karbiang Long alu APSLC party along ke japo na sangja pidam phan ling ka che theklong si pini labak hamran town along awar tin along ka APSLC vote pe high hey abang ke hamran town along ke do arada phanta nilutum APSLC hin pen ke ninga klong pen chi tuning chobeng lo lapen ke kurwang tu pajir lo lapen alang litum phan mo nilutum government wang chip pusita akirap akisung pen kapejok ya phan ke niludra party long sa tai tolo pobang sipini central committee along ke do ali dos taman phanta pachini meglo pen alang tumba chini ponno lasi nona bang ke